Hey. Hey, so. Diyos maray na aming Diyos. Ngunyan, nasa ikalimang linggo, ang ordinaryo panahon. An pagtubod, iyo ang giyan in pagkamuot. Iyo iyan ang pagkakaiba kan pagkamuot kan mga hayop sa pagkamuot nin tawo. Alagad ang tawo mayo nin pinipili. Ang pagkamuot pwedeng magkapankagabsan, hinhuli ta ini may kaibang pagkasabot. Orog pa ang pagpadangat,
an pagkamuot kang Kristiyano. Ninhulit ta ini may kaibang pagtubod. Asin sa misang ini, igwa po kitang 21 katikista na sa tuyang isusugo, tanganing magtukdoning katikesis sa laog kang eskwelahan. Hagad ninda ang sa tuyang maimbod nagpamibi para sa inda. Siring man igwa po kita nin 10 na liminister na mapanuga kan sa indang paglingkod sa mahal na Diyos. Sa misang ini, makakaibahan niya to ang sa tuyang namumuta na kora paroko, si Reverendo Father Danilo B. Arnante. Matindog po kita sa pagpoon kan Santa Misa. kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos. Asin sa iyong mga tugang, sa isip, sa paramon, sa libo, asin sa kaya. Sada ako sa ako, mabuting sada ako. Kaya nakakatawa Maria, Santa Maria, Danay na Birhen, sa sa gabos gabos ng ng Angeles Angeles sa Santos, asin sa iyong mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangan kang Diyos. Maherak manlugos sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darong kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
liwanag nin sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon, hulik Hesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Luturhiya kan tataramon. Sa inot na babasahon, madadangog niya to ang tingog ni Moises na nagsasabi, maghinanyog kita sa boses ng Diyos na yaon sa satong puso. Arog kaini dapat ang satuyang disposisyon sa paghinanyog sa Ebanghelyo. Sa paagi na ini kita magkakaigwa ng tunay na pakasabot sa tataramon kan Diyos. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Nagsabi si Moises sa banwaan, kung magdangog ka sa tingog kan kagurangnan na sa imong Diyos, inuutob ang gabos niyang tugon, asin kabutan na nasusurat sa libro kang ley na ini. Kung magbalik ka sa kagurangnan na sa imong Diyos, sa bilog mong puso, asin sa bilog mong kalag, taan tugo na ini na itinaaw ko sa imo ngunyan, bako labi kahalangkaw sa imo, ni labi kaharayo. Mayo ini sa langit, na magsasabi ka, sisay an masakat sa langit para sa mo, para ko ahon iyan para sa mo. Ipadangog asin isagibo niya mo. Mayo man ini sa balyukan dagat, na magsasabi ka, sisay an mabalyukan dagat para sa mo, para ko ahon iyan para sa mo. Ipadangog asin ipasagibo niya mo. Taharaning marahay sa imo ang tataramon, yaon sa imong nguso, asin sa imong puso, tanganing isagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang satuya pon simbag. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa imong puso. Mga mapakumbaba, Mapakumbaba, hanapa ang hanapan nindo Diyos, ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ako sa imo namimibi kagurangnan, sa panahonin pag marahay, O Diyos. Sa dakula mong kaharahayan ni buot, simbaga ako, sa katotohan, kantabang mong kaligtasan. Simbaga ako, kagurangnan, talabi-labi ang karahayan mo, susog sa dakula mong pagkamahihirakon, liling niya ako. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Hanapan Diyos, Diyos, asin mabubuhay ang sa mabubuhay indong sa puso. Ako dukha, asin nakukulgan, sakluton ako, kan pagliligtas mo, O Diyos. Uumawon ko ang ngaran kan Diyos sa awit. Papadakulaon ko siya sa pagpapasalamat. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mahiling kan mapakumbaba, asin mag-ugmasinda. Mga naghahanap sa Diyos, mabuhay ang sa indong puso. Kadinaog kan kagurangnan ang mga daing sukat, ang sa iyang mga bihag, dai niya hinamak. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Taililigtas kang Diyos ang Zion. Itutugdok niya ang mga syudad ni Juda. Iirukan iyan asin sasadirihon. Mamanahon kang kapag-arakian kang sa iyang surgoon. Asin iirukan kan mga namumuot sa iyang ngaran. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ang kadunungan kan Diyos na nitawo sa persona ni Kristo. Ang Diyos nagpahayag kan sa iyang sadiri sa paagi ni Kristo. Iyo man ini ang Diyos na nagpapahayag sa gabos na linalang. Ki Kristo ang gabos na linalang, binabago asin nakakabalik sa mahal na Diyos.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo Jesus ang ladawan kan Dios na dai nahihiling, ang panganay nin gabos na linalang. Huli tas sa iya linalang ang gabos sa kalangitan, asin sa daga. Ang nahihiling asin ang dai nahihiling, tronos o dominasyones, o prinsipados o potestades. Ang gabos linalang, huli sa iya asin para sa iya. Siya enot sa gabos, asin ang gabos na napapatugmad sa iya. Siya man ang payokan hawak, na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang panganay hali sa mga gadan, tanganing magisyang nanginginotan sa gabos. Huli sa iya, minarahay na mag-erok ang lambang kapanuan, asin huli sa iya, ipinakiulian ang gabos para sa iya mansana. Ipinakatuninong huli kan dugo, kan sa iyang krus. Ang mga nasa daga, siring man ang mga nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw. Diyos sinutungtan, siriwanan katalusan, asin Ang kaguragan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Igwanin sarong abogado na tuminindog sa pagsugot kay Jesus na ansabi, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing manahon ko ang buhay na daing kasagkoran? Nagsabi siya sa iya, sa ley, ano ang nasusurat? Ano ang nababasa mo kayan? Ini nagsimbag, mamumuot ka sa kagurangnan mong Diyos, sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, bilog mong isip, asin sa imong kapwa, siring sa imong mansana. Nagsabi siya sa iya, tama ang sa imong simbag. Gibuhay yan asin mabubuhay ka. Alagad siya buot magpahiling kan sa iyang katanusan, nagsabi kay Jesus, asin sisay ang sa kong kapwa. Sa pagsimbag, si Jesus nagsabi, sarong tawo naglulugsot hali sa Jerusalem pa Jericho, nahulog siya sa mga tulisan, hinubaan asin linanog-lanog, dangan naghali sa mga tulisan, binayaan siya na harusgadan. Nagkataon na sarong padi, naglulugsot sa dalan na ito, pagkahiling sa iya, naglikaw. Siring man sarong Levita, nakaabot sa lugar, pagkahiling, naglikaw man. Alagad, sarong Samaritano na naglalakbay, uminabot sa tangod, asin pagkahiling, udok na nahirak, dinulok, binugkusan ang sa iyang mga lugad, inulaan nila na asin arak. Ilinunad sa iyang hayop, asin dinara sa
sa harong na turugan, as in inasikaso. Sunod na aldaw, nagbutbot siya nin 2 denaryo, itinao sa kagharong as in nagsabi, asikasuha siya. Ano man na dagdag mong gastos sa kuyang babayadan pagbaliko. Sisay sa tulong ini sa paghuna mo ang naging kapwa kaitong nahulog sa mga tulisan. Siya nagsabi, sinagpahiling sa iya nin pagkaherak. Nagsabi siya sa iya si Jesus, lakaw, ika man maggibo nin siring. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangan. Pagkuha sa iyo, Kristo. Igo po kitang pastoral letter na hali sa tuyang mga obispo sa CBCP, sa obispo kan sa Pilipinas, CBCP. Asin ini po sa kuyang babasahon, medyo huro-halawig, asin nakasurat sa salitang ugat. CBCP Pastoral Letter, isang pahayag ukol sa moral at panlipunang krisis dahil sa online gambling. Palayain niyo ang mga bihag. Luke chapter 4 verse 18. Minamahal naming mga kababayang Pilipino at mga kapatid kay Kristo. Kami po ay lubos na nababahala sapagkat tila may bagong salot o virus na sumisira sa mga individual at pamilya at sa lipunan. Ito ay tahimik na kumakalat at nagdudulot ng malawakang pagkaalipin. Ang salot na ito ay pagkasugapa sa online gambling o sugal sa internet. Akala natin nakaligtas na tayo sa pugo o isabong at hindi maipagkakaila ang malalang epekto ng mga ito na hanggang ngayon ay ating dinaranas. Pero narito ang bagong mukha ng pagsusugal. Hindi natin namamalayan, talamak na ito. At marami, kasama na ang mga kabataan na nagiging addict sa online gambling. Ipinahayag ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Lucas na ang buod ng misyon niya ay ang magdala ng mabuting balita sa mga dukha, magpalaya sa mga bihag, at magpagaling sa mga sugatan. Luke chapter 4 verse 18. Bilang mga pastol na inatasang mga laga sa tao at sa kanilang dangal, kailangan naming manawagan at magpahayag. Malinaw na ang online gambling ay hindi na simpleng libangan lamang. Isa na itong malalim na at malawak na suliranin moral na nakakubli sa anyo ng libangan at teknolohiya. At kahit ang ganitong uri ng paglilibang ay kinikilala bilang bahagi ng karapatang pantao, hindi pa rin nangangahulugan na tama ito, lalo na kung nagiging sanhi ito ng pagkapahamak ng marami sa ating mga kababayan. Ang pagkasugapa sa online gambling ay isang malinaw na anyo ng pagkaalipin. Paano nang aakit ang online gambling? Ang mga sugal sa internet ay hindi inosente. Ito ay sinadyang maging kaakit-akit, lalo na sa mga kabataan at mga pangkaraniwang mamamayan. Madaling pasukin ang online. Mabilis ang panalo at mabilis din ang pagkatalo. Makulay ang mga patalastas. Ginagamit pa ang mga sikat na artista para ipromote ang mga ito, kaya marami nga ang naaakit dito. Pero lingid sa ating kaalaman, ang sistemang ito'y dinisenyo para mahuli na sa lambat ng pagkagutom sa sugal ang mga tao at malulong sa akala nila'y inosenteng laro at panandaliang aliw lamang. Ang pagsugal ay hindi naman bago, ngunit ang bagong mukha na ibinigay dito ng digital technology
ay naghatid ng isang napakatinding panganib sa pamamagitan ng smartphones, kaya ng pasukin kahit saan man ang pasugalan, bata man o matanda. Naging bukas 24 oras kada araw, 7 araw kada linggo. Isang pindot lang sa anumang online account o e-wallet ay sapat na para mawala sa isang tao ang lahat ng nakadepositong pera sa loob lamang ng isang iglap. Pwede pa ngang umutang online ng pansugal. Sa pagsusugal, ang konsensya ay para bang unti-unting nagiging manhid. Kinokondisyon tayo para isipin na ito ay normal na libangan lamang o pampasaya na wala namang masama dito. Pero malinaw na sinasabi ng Katesismo ng Simbahang Katolika tungkol dito, ang sugal ay mali kung ito ay nagdudulot ng pagkakulong o pagkauwas ng dapat ay para sa mga pangangailangan ng pamilya. Catechism of the Catholic Church, number 2413. Bakit kaya mukhang tahimik ang lipunan? Bakit mistulang ang marami sa media, sa gobyerno at sa mundo ng negosyo? Hindi kaya dahil ang marami sa kanila ay nakikinabang din dito? Sa kasalukuyan, kapansin-pansin na hindi gaanong pinagtutuunan ng atensyon ang online gambling sa media. Ginawang legal ng pamahalaan, pinupunduhan ng malaki ng mga negosyante ng sugal, pinapatakbo ng mga online platforms dahil sa napakalaking kita mula rito. Nitong taon 2024 lamang, tinatayang mahigit sa 154 bilyong piso ang naitalang kinita ng mga ito, halos 165% pang taas mula sa nakaraang taon. At ang nakakalungkot ay sa maraming pagkakataon, ang mga pamilya, komunidad, pati na rin ang simbahan ay nananatiling tahimik din sa panaghoy ng dumaraming bilang ng mga humihingi ng tulong dahil sa pagkaalipin dito. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Luke chapter 23 verse 34. Ganyan din ang ating dasal ngayon para sa mga naalipin dahil sa sugal. Hindi na nila alam kung paano sila nalubog sa ganitong kalagayan. Kaya't marami sa kanila ang namumuhay sa hiya, takot, at kawalan ng pag-asa. Ito ang mga naririnig natin tungkol sa pagkalulong sa sugal. Ubos palagi ang sahod ko. Nagsinungaling na naman ako sa pamilya ko. Yung pambili ng gamot at pagkain, naubos sa sugal ni tatay. Nalubog na ang kapatid ko sa utang. Nasira ang pamilya namin dahil sa sugal. Hindi ko alam kung paano titigil. Hindi ko namamalayan na ang mga anak ko ay na-addicted na pala sa online gambling. Apektado na ang kanyang mental health. Ito ang mga naririnig natin ngayon. Hindi na ito isang simpleng problema ng mga individual, isa na itong pangpublikong krisis, pangkalusugan sa ating lipunan. Katulad ng pagkalulong sa droga, alak at iba pang uri ng adiksyon, sinisira nito hindi lamang ang tao kundi pati ang kanilang mga pamilya. At ang mas higit na nakakabahala ay ang pagkakalulong ng mga kaanak ng mga OFWs. Gayon din ang mga kapatid nating halos wala ng sahod o ipon, mga kababayan nating kapos sa pagtustos sa mga pang-araw-araw na pangangailangan, ng mga kabataang hirap na nga sa mga gastusin sa pag-aaral, nalulung pa sa online gambling. Hindi kaya dapat itanong,
sino ang tunay na nakikinabang sa online gambling. Hindi natin matiis na manahimik sapagkat ang pagiging talamak ng sugal at pagkasugapa ng marami ay mistulang isang salot o pandemyang nakamamatay, nakawawasak ng buhay ng mga individual at pamilya at ng buong lipunan. Itanong natin sa ating mga sarili, uunlad ba ang ating bansa o ang mga pamayanan natin at barangay kung hahayaan nating lumaganap ang kultura ng katamaran dahil sa walang puknat na sugal, pagkalugmok ng marami at sa pagkakautang, pagkaalipin sa bisyo na nagiging sanhi ng pagkasira ng mga pamilya at mga relasyon at nagdudulot ng masamang epekto sa mental health? Uunlad ba tayo kung nalulusaw naman ang mga moral values natin? Magiging matatag ba tayo? Maiaahon ba natin sa kahirapan ng bansa o ang pamilya natin kung magiging manhid tayo sa mali at nakasasama? Hindi ba natin nakikita ang panganib na dulot dito sa lipunan? Ang mga krimen, karahasan at banta sa kaligtasan na ibinubunga ng ganito talamak na pagsusugal? Sugal ba ang sagot sa kahirapan ng ating bayan? At ano ang kinabukasan ng bansa kung ang mga kabataan ay madaling maakit sa online gambling? Sapagkat halos wala ng restrictions. Ano ang mangyayari kung habang sinasabi natin kailangan ang dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan at pagkakaroon ng trabaho ng mga mamayan, maging talamak naman ang sugal? Maituturing bang common good o public service ang pagtataguyod ng mga pansamantalang aliw na nagbubunga naman ng higit na kahirapan sa nakararami? Ano bang gusto natin? Culture of resilience o culture of gambling? Kultura ng pagtataguyod o kultura ng pananamantala? Malinaw ang paninindigan ng simbahan. Ang pagsasamantala sa kahinaan ng kapwa para lamang kumita ay kasalanan. Ang pagiging karaniwan ng mga sugal, lalo na sa mga kabataan at sa mga mahihirap, ay isang napakalaking iskandalo. Bilang isang lipunan, ang pamahalaan, ang mga negosyante, ang paaralan at simbahan ay hindi dapat maging bulag, bingi at pipi sa nalilikhang pinsala nito. Kaya kami bilang inyong mga obispo ay nananawagan sa lahat na kilalanin na ang pagkalulong sa sugal ay isang pampublikong isyu, pangkalusugan na dapat pagtuunan ito ng sapat na edukasyon, batas at gamutan. Sa pamahalaan, ang nalagyan ng karampatang kontrol ang mga online payment system para hindi maging kasangkapan ang mga ito sa madaliang pagpasok sa mga online gambling sites, na maprotektahan ang ating kabataan mula sa mga laro ng sugal sa mga online payment systems na ito. Sa mga advertisers at media na itigil ang romanticization ng sugal at ipakita ang totoo nitong epekto. So di may napalansin na kaining manasindang delensya kani. Sa mga ahensya ng gobyerno, lalo na ang PAGCOR, na gawing tunay na prioridad ang pangangalaga sa kapakanan ng nakararami at hindi ang pagtutulak ng sugal para lamang maaaring kitain mula rito. Sa mga parokya, na maging aktibo sa pagtulong sa mga tao at mga pamilyang apektado sa sugal at huwag manatiling tahimik o magsawalang kibo. Sa pamahalaan, na ideklarang iligal ang anumang uri ng online gambling. Sa mga mambabatas,
at sa mga lokal na government units na tiyaking ang ikabubuti ng mga tao ng bayan at kinabukasan ang unang isaalang-alang sa pagbigay ng pahintulot o permits o sa pagsasabatas ng anumang uri ng sugal. Huwag sanang hayaang dahil sa kinang ng pera ay isasakripisyo ang tunay na mahalaga. Sa inyong lahat, mga kapatid, palagi nating unahin ang kapakanan ng bawat isa at ng pamilya at ingatan ang mga kaugnayan. Nananawagan kami sa bawat konsensya na isalang-alang ang ikabubuti ng bansa, ng lipunan, ng mga kabataan at ng kanilang mga kaluluwa sapagkat ano ang mapapala ng isang tao kung makamtan man niya ang buong sanglibutan, mawawala naman siya ng kaniyang buhay. O ano ang ibibigay ng tao na katumbas ng kaniyang buhay? Matthew chapter 16 verse 26. Hindi naman laban ang simbahan sa anumang uri ng aliwan o libangan, pero kapag ang kasiyahan ay nagiging sanhi ng pagkaalipin at ang mga libangan ay nagiging dahilan ng pagkawasak ng buhay, kailangan naming manawagan at magbigay ng babala. Nais naming magpaalala na tayo'y makakaalpas sa pagkaalipin sa pamamagitan ng marangal na trabaho at sa pagpatuloy na pagtahak sa landas ng katotohanan, kabutihan, katarungan at higit sa lahat sa biyaya ng Diyos. Dumating si Jesus hindi upang humatol, kundi upang magligtas sa mga nahulog sa sugal, sa mga pamilyang tahimik na nagdurusa, at sa lipunang nawawala na ang tamang landas. Muling inaalok ng simbahan ang tunay na pag-asa na bukod tanging sa kalayaang pahayag ni Hesukristo matatagpuan. Sa mga nalulong, hindi kayo nag-iisa. Ang inyong pinagdadaanan ay hindi kahinaan lang ng loob, kundi madalas ay nag-uugat sa malalim na sugat ng inyong buhay na maaaring lumikha ng lamat sa ating mga pag-iisip o damdamin. Binabago ng sugal ang pag-iisip, ginugulo ang wastong pagpapasya at ninanakaw ang kapayapaan ng ating kalooban. At tulad ng suliranin ng droga, kailangan ng mga biktima ng malasakit, suporta at paggabay, hindi panghihiya at panghuhusga. Panawagan sa lahat, balikan natin ang tunay na ng kalayaan sa Ebanghelyo. Hindi ang kalayaang gawin lang ang gusto, kundi ang kalayaang kumawala sa pagkaalipin. Kapag pinalaya kayo ng anak, kayo'y tunay na magiging malaya. John chapter 8 verse 36. Minamahal na bayan ng Diyos, huwag nawa tayong magsawalang kibo sa nangyayaring kasiraan na ito sa ating lipunan, mga kabataan at mga pamilya. Sa taong ito ng hubileo ng pag-asa, manguna nawa tayo sa pagpuna, pagtutol at pagpigil sa paglaganap at pagpapakalat ng ganitong uri ng sugal. Magdala nawa tayo sa pag-asa. Magdala tayo pag-asa sa naging biktima ng bisyong ito at magsilbing mga kapatid na handang magpaalala, gumabay at tumulong sa kanila. Naway muli nating marinig sa ating mga simbahan, pamilya at lipunan ang mensahe ng kalayaan na dulot ni Kristo at huwag na nating tawaging libangan ang mga bagay na itinuturing ng Diyos bilang pagkaalipin. Sa lahat ng ito, hinihingi namin ang panalangin at tulong ng Mahal na Birheng Maria, ang Imakulada Konsepsyon, at higit sa lahat, ang habag at awa ng banal na Sangtatlo, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Para sa kapulungan ng mga Katolikong Obispo ng Pilipinas, signed, Pablo Virgilio S. Cardinal David Didi, Obispo ng Caloocan, Pangulo ng Catholic Bishop Conference of the Philippines.
Yan po ang ating pastoral letter ng ating CBCP at naway naunawaan natin. Pinagpawisan ako ng Tagalog. Konti lang. Promise, konti lang. Kung titingnan natin ang, ay ano nagtatagalog na ako? Kung hihilingon tapo ang satuyang, ang satuyang pastoral letter, ang CBCP nag-a-act bilang mga good Samaritan sa satuya. Dahil lang ninda mahiling na nagtitios ang pamilya dahil sa sugal. Kaya ang sa indang ginigibo, tawang kita ning babala, tawang kita ning warning, pagirumdumon kita na kita man maging good Samaritan sa satuyang kapwa. Kung hihilingon ta mga tugang, ang satuyang mga binasangon yan, nagpapahiling kang dakulaon na pagpamuot kang Diyos sa satuya. Tinatawan ng kita ning tugon. Ang tugon, ang lay, expression kang pagkamuot. Di ba ang sarong magurang sa salog kang pamilya? Igwaning mga tugon, ang mga aki, dahil magkapot ng kutsilyo, dahil magkapot ng pusporo. Ano tasirin kayan? Because the parents love their children. So, igwang ni mga patakaran, iyo man ang mahal na Diyos, igwang ning patakaran na itinatao sa satuya. Tano? Dahil padaba niya kita. Asin ang patakaran na ini, sabi sa inot na babasahon, bakong harayo, uya, dahil na kita maduman sa Manila, dahil na kita maduman sa Africa, yaon sa satuyang nguso, yaon sa satuyang puso. Kaya nga ni sa ikaduwang babasahon, ang Diyos naging tao. Tanganing ipamati sa satuya na bako siyang harayo na siya yaon sa satuya. Kaya sinabi ko subago na labi-labing pagkamot kang Diyos sa satuya. Tano? Ang tugon niya bagadua, mamuot sa Diyos, asin mamuot sa kapwa. Asin pinano kita ning kapwa. Tanganing sa atubangan, right before our nose. Yaon dyan ang satuyang kapwa. Dyan ta ipapahayag ang satuyang pagkamuot. Dahil kita mahanap, mahiling sa iba. Uya na, napapalibutan kita kan satuyang kapwa. Sana magigitang good Samaritan sa sainda. Kaya ang mga obispo, nagsurat ka ini, tanganing pagirumdumon kita, na igo kitang obligasyon, ang mga obispo naging good Samaritan sa satuya, pinapagirumdum kita na kitaman, maging good Samaritan sa satuyang kapwa. Hilingon ta sa satuyang familia, siseng apektado kan online gambling, baka di kita nag-aaram, ang sa indong aki, ang sa indong membro kan pamilya, kan makasusugan din, kaya magitan good Samaritan sa satuyang kapwa. Dahil ang pagiging good Samaritan, paano sa Ebanghelyo, paano na magagamit ang kaharian? Paano ta magkakamit ang kahadian kang Diyos? Sabi kay ining abogado, Lord, ano ang dapat kong gibuhon? Tanganing makamtan ko ang kahadian kang Diyos. Ang hapot na ini tama. Tano, igwa kitang dapat gibuhon. May nadangog ako na just accept Jesus Christ as your personal Lord, God, and Savior. Tapos na, gabos. Save ka na. Wrong. Dahil ang pag-ako kay Jesus, igwa kitang dapat gibuhon. Kaya ining abogado, naghapot kay Jesus, Lord, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko ang kahadian kang Diyos? Dahil siya sinimbag ni Jesus. Anong sabi ni Jesus? Ano ang tugon? Itong abogado, ano ang tugon? Ang abogado, mga expert yan sa mga tugon. Ang sabi kang abogado, kamutan mo ang Diyos sa bilog mong isip, sa bilog mong puso, sa bilog mong pagkatao. Ikaduwa, kamutan mo sa imong kapwa, siring kang pagkamot sa imong sadiri. Anong sabi ni Jesus? Kau na, gibuha. Kau na, gibuha. O di igwang gigibuhon, tanganing makamtan ang kahadian kang Diyos. Kaya lang ining abogado, sisan sa kuyang kapwa. Dahil giraray sinimbag ni Jesus, instead, isinaysay niya ang good Samaritan. Pagkatapos sa hurihan, sinabi ni Jesus, o isay sa tulo ang kapwa. Ang sabi kang abogado, itong naherak. Inulit na naman ni Jesus,
Okay, gibuha. Sinabi ko na ngayon ni Subago, yung manggiraray, gibuha. Anong gigibuhon? Anong gigibuhon? Ano ang pagkamuot sa kapwa? Kung may nahihiling ka sa online gambling, dahil lang paghilingon. O yun na ngayon yung sinasabi, o yun na ngayon yung pastoral letter, o linga kaya eh. Pero magkamang ginigibo, you are not a good Samaritan. Makikitang good Samaritan sa lambang saro. Kung may nahihiling kitang nag-online gambling, pagirumduma, sawaya, iyo yan ang pagiging good Samaritan. Kaya ang pagsunod kay Jesus, bako lang naaakuon mo siya bilang personal Lord God and Savior, kundi gigibuhon ta kung ano ang itinugon niya sa satuya. Sabi niya baga, not all who say, Lord, Lord, will enter the kingdom of God, but only those who does the will of my Father in heaven. So, kaya, igwa kitang assignment. Anong assignment ta? Gibuhon ta ang ginibukang good Samaritan. Matindog kita sa pagpahayagan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kalangit. Aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangiram huli kan Espiritu Santo, namundag Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Ngunyan po, susunod niya ito ang induction kan mga lay ministers. Maturo ka po kita. Ang Diyos na sa tuyang Ama, tinawanan sa tuyang parokya ni Dakulao na regalo. Ang regalong ini iyo ang marhay na bareta na nanitaw sa sayang aking si Jesus. Nakikihiras kita sa responsibilidad na pangatamanan ng satuyang kapwa sa laog nin satuyang komunidad asin ipahayag ang marhay na bareta na satuyang nadangog. Nagkapira sa mga miyembro kan satuyang parokya nagsimbag sa espesyal na paagi na makahira sa paggibunin kagurangnan sa paagi nin pagkatikesis. Si Mrs. Celeste Martelius ang Paris Catechist Coordinator, iyon maapod kan mga katikista kan sa tuyang Lay minister mo parokya. na. Lay minister mo na. Bilang pag-ako, mga nag-ako kan katungdan na maglingkod sa simbahan bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kan liturhiya, giraray ipahayag niya tuungon yan ang mga panuga na sa indong ginibos atubang kan Dios asin bilog na simbahan. Mga lay minister, digdi po. Sinda po, Dante Clidoro. Jaime Pelias, Noe Villora, Norly Bales, Jeffrey Kenyano, Lias de Lima Jr., Romeo Pauliti, Edgar Peña, Alfonso Ricaport, Edelberto Bergaño II. Si Bangon Tabi nin maniligo ang minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga ka muna idudusay nindo ang sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa tataramon asin pag-ako kan tinapay nin buhay. Opo, nanunuga kami. Nanunuga ka muna danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kang katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga ka muna igagalang asin susunodon nindo ang mga pagbuot kan simbahan na ipinahayag sa pagikan sa iyang mga pamayo urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga ka mo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paaginin padagos na pag-adal
asin pagsaksi kaini, asin urog ng gayo sa maimbod na aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eucharistia. Opo, nanunuga kami. O, nanunuga ka mo ha, mag-aadal. Kaya pag sa Sabado, dapat igo kitang prayer meeting ta mag-aadal. O, nag-iyo ka mo. Sa kapangyarihan ka manar simbahan, saksi ang gabos na oy digdi, pinaparigon na sin binibindisyonan ko kamo bilang mga ministro nin sa tong kagurangnan sa parokya asin komunidad sa inong pinaglilingkudan sa Archdiocese nin Cáceres. Okay, congratulations. Namumutan niya mong koraparo Reverendo Padre Danilo V. Arnante, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang 21 mga katikista kan sa tuyang parokya na nagmamaot na isubol sa saindang misyon bilang mga paratukdo kan marhay na bareta nin sa tuyang kagurangnan. Bidural Imelda, taga New Moriones o Campo Camarines Sur. Bulalin John Francis, taga New Moriones o Campo Camarines Sur. Moran Girly Gale, New Moriones o Campo Camarines Sur. Carreras Blandina Vilma, New Moriones o Campo Camarines Sur. Moran Hilda, New Moriones o Campo Camarines Sur. Maravilla Arlene, New Moriones o Campo Camarines Sur. Romanillos Benny, Pinit o Campo Camarines Sur. De la Cruz Janessa, Pinit o Campo Camarines Sur. Tria Janet, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Casquejo Joan, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Verganyo Marlene, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Camila Susan, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Miravalles Telma, Pray Service Planner, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Candelaria Vincent Nino, Mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Sergio Mary Jane, Assistant Coordinator, Anawan, Ocampo, Camarines Sur. Patriarca Jo Marie, Anawan, Ocampo, Camarines Sur. Binalingbing Josephine, Anawan, Ocampo, Camarines Sur. Merna Pitalio, Anawan, Ocampo, Camarines Sur. Marpuri Marife, Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur. Brillante Merly, Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur. And yours truly, Martilio Celeste, Catechist Coordinator President, New Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Panugakan mga katikista, mga namumutan kong katikista kan sa tuyang parokya, si Jesus nagsabi sa mga disipulos, paduman kamo sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang marahay na bareta sa gabos na tawo. Ano, mapadagos kamo sa pagpatalubo bilang mga disipulos kan kagurangnan sa paginindanay na paghinanyog sa tataramong kang Diyos sa pagsabuhay kaini siring man sa paghiras kaini sa kapwa. Opo, Padre. Inapod kamo na maglingkod sa banwaan kan Diyos. Ano nanunuga kamo na dadarahon nindo ang tataramon kan Diyos sa satuyang parokya sa paagi kan pamibi, pagtukdo, paglingkod, asin pagsaksi sa Ebanghelyo ni Kristo. Opo, Padre. Andam kamo na mag-utob kan gabos na hinahagad kan ministeryong ini sa pagpatalubo kan pagtubod kan mga ipinagkatiwala sa indong pangataman. Opo, Padre. Konsiring ang banwaan kan Dios, minaako kan sa indong pagsimbag sa pangapunan ng kagurangnan, sinusugo ko kamo bilang mga katikista kan sa tuyang parokya, sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Antabang sa tuyaon sa ngaran kan kagurangnan, nakikibon langit asin daga. Bendisyon na lugod kan kagurangnan ining mga crucifix bilang tanda kan sa inyong pagdebosyon.
lugod sa indong paggamit ka ini, da ikaw mo makaraot kundi makatabang lugod sa kapwa sagkod na makamtanidon buhay ni kasagkuran, huli ki Kristo sa tong kagurangnan. Ngamutan ko mga katikista, kan parokya San Pedro Bautista, danay nindong pagrumdumon, ang hulit ni San Pablo sa mga taga Filipo, ako nakasaro niya sa ministeryo nin pagbalangibog kan marahay na bareta kan kagurangnan, sabi sa Indo kan mga tataramo na ini, nagpapasalamat ako sa sakong Dios na sa gabos na panahon na nagigirumduman ko kamo, kung ipinapamibi ko kamo, maugma ang pamibi ko, kulita tabang nindo sako sa pagpahayag kan marahay na bareta, puon kan inot na aldaw sagkon ngunyan, kaya bilog na paniwala ko na ang Diyos na nagpuon kan marahay nagibong ini sa Indo, mapadagos ka iyan sagkod na matapos iyan sa aldaw ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ngunyan mga tugang, ipahayag ni doon pag-ako. Ngunyan, ipahayag ta po ang pag-ako sa mga katikisa kan sa tuyang parokya sa paagi kan pag-upak sa inda. Iyan po ang mga katikista kan sa parokya ni San Pedro Bautista din sa Old Moriones. Okay, a round of applause po. Matindog po kita. Pinapagirumdum kita kunya na ang Diyos ama nagtao sa lambang saro kan katungda na maging marahin sa na kapwa, may pagsarig sa iyang pagkamuot, maghagad kita kan sa iyang tabang sa paglingkod niyato sa kapwa, sa lambang kahagadan sa tung simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi ki Kristo sa tataramon asin sa gibo.
ipamibinyato sa kagarangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing makanood kitang mag-unat kan kamot sa pagranga asin pagpakusog nin buot sa mga yaon sa kahorasaan asin naguhona na pinabayaan na ipamibinyato sa kagarangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganin ang mga grupo na nagtatabang sa mga dukha, magpadagos kan sa indang marahay na gibo, susog sa paarog kan marahay na Samaritano, ipamibinyato sa kagarangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagahailang asin ang mga biyadi, makamati kan kaumayan asin ranga, na si Kristo sinaan makakatao, ipamibinyato sa kagarangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa paraiso, sagod pa man, ipamibinyato sa kagarangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Langit no na Ama, buksan mo ang samuyang puso sa pag-ako kan sa imong pagkaherak asin pagmakulog. Tawid kami nin grasya na mamidbid si Kristo sa gabos na nagsasakit asin nagagabatan sa buhay. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kani Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangan sa kuwasin sa indong atang magkanigong akon kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingaan mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod, an pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin dieng kasagkuran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios pinara niya ang samong mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan, kaya bakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabonin gamos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bunkan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa lugaring nabuot pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuhan ng tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin tinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Sino man mga pamangkin ko kanya kung dahil sa siguranin at pasalamat sa imo, hindi na sa sayo mga disipulos na sabi, mag-anak ng mga boss asin mag-inom ka ini, tayo nang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kang pagtubod. Pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mo Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero.
Siri man giron dumasa sa imong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimi kami tanganing kay Bana Santa Maria, Virhina na ni Dios, kay Bani San Jose ang siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo, magkani kung maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan. Natutuan ng mga nakakaligtas na tulon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyam, niyaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang gusto mo sa dagat, siring sa langit, ang sapong katawan sa warga, ikaw sa muyan niyan. Asin patawaron mo kami kan sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherat, maging dani nataling ka sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadian na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya danay na mapasaimo sagkod sa katapusang mga dukha ko na siya na mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohang kamakantanda nin katuninungan. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara ka mga salangkan kinaban, paladan minaapod sa pamanggi kining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, maumayan.
kita. Anmaya nakakakuan sa iyang erokan asin ang dignos sa lagan kung sain ibubugtak ang sa indang mga siwo ang mga altar mo kagurangnan in kabagsikan hadi ko asin Dios ko paladan ang nag-ierok sa imong harong umawon ka sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kagurangnan namimibig kami namantang ang mga atang inako huli kan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan samong kaligtasan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw kita para sa nagkakapirang anunsyo. Nagdadangadang na po ang satuyang ika-30 anibersaryo bilang parokya. 30. Wow. Ika-30 anniversary as a parish. Huli ka ini, magkakaigwa kita. Halik ko na ining sinabi, magkakaigwa kita nin mass wedding. Si mga day pagkarasal na 5 taon na pataas na nag-iiribahan na mayong kaulangan, pwede po kamo magdulok. Dali-dali sa opisina ta haranina ang deadline. Ang deadline, pizza 30 na kaining bulan. Kaya kung nagdudua-dua po kamo, dahil na magdua-dua, magdyan na sa opisina. Pizza 30 na lang po ang deadline. Si Mass Wedding. Ang mga requirements, makihumapot na lang po sa satuyang opisina. Ikaduwang anunsyo, magkakaigwa kita dahil sa magkakaigwa kitang ika-30 anniversary kan sa itong parokya, magkakaigwa kita ng mga PWD Day. Aldaw kan mga PWD. Ang sa tuya pong target, mga 120 persons na may PWD. Kaya po, dahil kainin, siyempre na matukto kami sa indong mga puso, tanganing makipagtabangan sa mga generous hearts na makipagtabangan sa akomodar kaining mga PWD na sa tuyang iimbiteran. Ikatulo, ngunya na taon, nagdadangadang naman ang Peña Francia Fiesta kan sa tuyang parokya, kaya July 20, makalap na ning kawayan, ang sa tuyang traslasyon prosesyon, pizza 29. Kaya kung hihilingon ta mga tugang, 2 aldaw na sunudan. Pizza 29, Peña Francia, pizza 30, anniversary kan sa tuyang parokya. Wow! 2 aldaw na sunudan. So, pizza 29, traslasyon and procession, asin ang Novenary Mass, mapuon pizza 22, 21. Di kaya nakalagdig di ang Novenary Mass. Dahil pizza 29 ang kapistahan, siyam na aldaw, o so pizza 20, mapuon ang Novenary. Novenary Mass, Masses, alas 4 nin, hapon. So, what sabihon, dahil mapon ang Novenary Mass alas 4 ning hapon, may kita ning misa digdi. Gigibuhon niya to ang misa, mayong misang aga, kundi hapon, alas 4 nin hapon. Mali yata. Ang traslasyon, September 6. Fluvial procession, so igot to pong may mga interior kang auto, gulong kan auto, kaipuhan ta po ini para sa satuyang
Bangkwerna sa satuyang Tabaw. Iyon na po iyan, matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat